Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аинрал-леитенант Сергеи Платон-иԥа Дбар диижьҭеи 75 шықәса аҵра азгәаҭан атәылахьчара аминистрраҿы. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы зегь реиҳа ишьаарҵәыраз аепизодқәа ирхыԥхьаӡалоуп Аԥснытәи акаҵәарақәа рҿы имҩаԥысуаз аидысларақәа. Арахә раалыз ауааԥсыра ргәабзиара иаԥырхагамхарц азы аҭыԥантәи ажәхьақәа агәаҭарақәа рхышьҭоуп. Адырра злаҟоу ала, ахәаша мшаԥымза 30 рзы Аԥсныҟа иаауеит 6500 доза рҿынӡа Урыстәылатәи авакцина «Спутник В». Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ипресс-маҵзура адырра злаҟанаҵаз ала, ари аус алыршахеит Аслан Бжьаниа аусутә визитла Москва иҟазаараан имҩаԥигаз аицәажәара иабзоураны. Аԥсны атәылахьчара аминистрра аҟны иазгәарҭеит Аԥсны Афырхаҵа, Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьоу, арра раԥхьагыла Сергеи Платон-иԥа Дбар диижьҭеи 75 шықәса аҵра. Уи ашҟа инаԥхьан аинрал-леитенант иҭаацәа. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьреи аиааира ашьҭахьи инарылукааша аруаа раԥхьагылаҩ Сергеи Дбар илшамҭақәа акырӡа ирацәоуп аԥсадгьыл ахьчареи анаҩс ахақәиҭтәреи рус аҟны. Атәылахьчара аминистрра аҟны еиҿкаан аинрал-леитенант ифотосахьақәа рцәыргақәҵа. Урҭ ирыхәаԥшит аминистрра анапхгареи Сергеи Платон-иԥа Дбар иԥшәмаԥҳәыс Римма Шьаниаԥҳаи Емотеи. Анаҩс Сергеи Дбар 75 шықәса ихыҵра азгәаҭара аус иацҵан. Аԥсны атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ, астатус маӡаныҟәгаҩ Олег Аршба инарҭбаан далацәажәеит Сергеи Платон-иԥа дызнысыз иԥсҭазааратәи ирратәи мҩа аҭоурых. Иҳәеит аибашьра ианалага раԥхьатәи амш инаркны Сергеи Дбар Аҟәа ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа ирымгарц азы ахьчаратә цәаҳәа еиҿызкааз командаҟаҵаҩыс дышрымаз. Анаҩс аамҭак азы Гәымсҭатәи афронт акомандаҟаҵаҩыс дыҟан, напхгара иҭон арбџьармчқәа рштаб хада. Ҳаруаа дрыԥхьагыланы Егры аӡиас ахықәан аиааира амш даԥылеит. Анаҩс арбџьармчқәа рырӷәӷәара аус аиҿкаара инапы алакын. Ауаажәлар аполитикатә еиҿкаара амцахара аԥшьгаҩцәа дыруаӡәыкын. Дыҟан Аԥсны Жәлар Реизара адепутатс. Иахьа ҳарҭ иҳагу рацәазар ҟалап иаанхаз зыԥсы ҭаны аибашьра иалахәыз Сергеи Платонович идгылаз, уахи-ҽни еибабоз. Сергеи Платоновичи Сулҭан Сасналиеви рыхьӡ имаҷны аҿар рҿы инаҳгазар ҳәа убас сгәы иаанагоит. Ар ахшыҩаҭара адагьы Сергеи Платонович асолдаҭ иеиԥш ишәақь аашьҭхны, икасоу хәыҷы иҟәаҟәа иқәҵаны, раԥхьа дгыланы. Нас ус дыхәмарны иҳәон, алаф есымша ицын иара. Уара аԥсуаа шәзыҟоу шәзымдырӡои, раԥхьа угыламзар арҭ уҳәатәы харҵӡом иҳәон. Раԥхьа дгыланы, ирезина сапогқәа, ишьаз ивтомат иҟәаҟәа иаақәҵаны, раԥхьа дгыланы дцон. Хырхарҭа иаҳа иахцәгьоу, иаҳа џьара, нас хәыҷык иаҳа ахьысҳараха иуз, Сергеи Платон-иԥа аԥхьа днагыланы, днеины, нас аҳа егьи ианиҳәалак, уара шәыԥшьуама егьи иҳәон иара, нас ианиҳәалак, ирылымшогьы рылдыршон заԥхьа дгылаз. Атәылахьчара аминистр Владимир Ануа иқәгылараҟны иҳәеит, Сергеи Платон-иԥа Дбар иуаҩышьеи, игәаӷьреи, иразреи дыздыруа аӡәгьы ишихамышҭуа. Иухәҭаз зегь уеиҳәон, аха зегь лафны. Абас ала, угәы иалмсуа, ар ирыбызшәамзар ҟалап ҟәымшәышәын ҳәа, аха иара аԥсҭазаараҿ ус акәын ихы шааирԥшуаз. Иахьагьы маҷ ҵуам, нас абас ацәала-жьыла дҳавагыламижьҭеи, аха уанааизхәыцлак, абри ихаҿы иқәыз аччара, ауаҩра дуӡӡа, аламыс, зыԥсадгьыл азыҳәан згәы былуаз иахьеи уахеи, уи гәаламшәар ауӡом. Иҩныҵҟатәи идоуҳатә ааӡареи иԥсихологиеи, нас иара ар еиуеиԥшым аҭыԥқәа, еиуеиԥшым ауаа, еиуеиԥшым ажәлари, нас ари ҳаибашьра ҟалаанӡа иара дызҭысхьаз, уи краҵанакуеит, аха ус иҭысхқәагьы ауаагьы ҳрықәшәахьеит, аха ус иззалымҵыз ауп. Аӡәы, нас, инервбжьысуеит, аӡәы аҽакахьы дагоит, аӡәы аҽаџьарала. Ҳара ԥыҭҩык абри ҳгәы иҭоу зегь ҳамҳәакәа, нас уа ҳзаанкылаӡом. Иара убри зегьы иара иҿы иаанкылан, абри ауаҩы дмыргәаакәа пату иқәҵан, иара убри ауп дызгазгьы. Ус ала сахәаԥшуеит. Ари агәгьы ӷәӷәазаргьы азычҳаӡом. Аминистр идҵа аҟаҵара инақәыршәаны Сергеи Дбар иԥшәма ԥҳәыс Римма иланашьан Аԥсны атәылахьчара аминистрра 25 шықәса ахыҵра иазку амедал. Бзиара шәзаауеит, бзиара шәыманы, бзиара шәыманы, зегьы ҳзаанхо. Римма Шьаниаԥҳа убасгьы илыҭан Сергеи Дбар исахьа зну араӡнтә ԥсар. Аԥсны атәылахьчара аминистрра 25 шықәса ахыҵра иазку амедал убасгьы ианашьан Сергеи Дбар иҷкәын, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Дмитри Дбар. Иҭабуп даараӡа абри еиҿызкааз зегьы, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Дызлаҟаз зегьы абра ирҳәеит, сара иацсҵо ҳагьыҟам. Сара даара сгәы иахәеит абри избаз, еиҿышәкааз афотовыставка, амузеи, убас еиҿкааны ишәымоуп, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Иахьа иацызҵо аҿар Аԥсынра шәагымхо, абзиара ҟало, аибашьра уаҳа иҟамло, абзиарақәа Аԥсны иалыжәбаауа Анцәа иҟаиҵааит. Аруаа реилатәараҿы убасгьы ааигәа 70 шықәса зхыҵыз Заканбеи Нанба ианашьан Ҳасан Ҳаразиа ихьӡ зху амедал. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны атәылахьчара аминистр Владимир Ануа ихантәаҩрала имҩаԥысит аруаа реизара. Уи аҟны ихыршьаалеит хәымза ирылагӡаны имҩаԥыргаз акоманда штабтә ҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа рылҵшәақәа. Ажәахәқәа рыла иқәгылеит аминистр ихаҭыԥуаа, аусбарҭақәа рнапхгаҩцәа, архәҭақәа реиҳабацәа. Иазгәаҭан, ари аамҭа иалагӡаны аруаа рҿаԥхьа ишьҭаз адҵақәа зегьы рынагӡара шалыршаз. Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан аҭыԥ змаз Кавказ азы аидыслара 80 шықәса ахыҵра иазку апроект Кавказтәи афронт аҳәаақәа ирҭагӡаны аусмҩаԥгатәқәа реиҿкаареи рынагӡареи рзы аилацәажәара мҩаԥигеит. Уи иалахәын Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинианин, апроект алахәылацәеи уи анагӡаразы аҭакԥхықәра зду ҳтәыла аусбарҭақәа рхаҭарнакцәеи. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿ зегь реиҳа ишьаарҵәыраз аепизодқәа ирхыԥхьаӡалоуп Аԥсны акаҵәарақәа рҿы имҩаԥысуаз аидысларақәа, аӷа Кавказ инапахьы аагара алзмыршаз. Анемец фашистцәа Аԥсны алаларазы иаԥшьыргоз аҽазышәарақәа лҵшәадахеит. Аԥсны ашьха хыҵырҭақәа рҿы зыԥсҭазаара ҿахҵәаз, зыԥсыбаҩқәа иахьа уажәраанӡагьы ашьха иаҿаԥсоу аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ирызку ауснагӡатәқәа хымԥада ирыцҵатәуп ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба. Цель — это поиск, идентификация, эксгумация и достойное перезахоронение останков погибших, без вести пропавших советских солдат. Задачи, конечно, это увековечение памяти и предотвращение фальсификации исторических фактов. Мы все прекрасно знаем, что зачастую нашу общую историю пытаются уже по истечению там 80 лет изменить. Мы наблюдаем, что объекты, памятники нашего общего прошлого, исторического, героического прошлого наших народов, даже в соседних государствах разрушаются. Мы, в свою очередь, наоборот, пытаемся сохранить ту историю, за которую можно гордиться. Это очень важное достояние наших народов, за которое мы должны бороться. Ну, конечно, это воспитание и у подрастающего поколения чувства патриотизма. 2022 шықәса рзы Кавказ азы ақәԥара 80 шықәса ахыҵуеит. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан ашьха хыҵырҭақәа рҿы иҭахаз аибашьцәа рыԥсыбаҩқәа рыԥшаареи ишахәҭоу еиԥш анышә рамадареи акыр зҵазкуа усуп аҭоурых аиқәырхараҿы. Уи апроект ҳадызгалаз Сергеи Серкин ҳәа иахьа абраҟа итәаз апрезентациа ҟазҵоз иоуп. Нас Дмитри Статейновгьы убри апроект амедиа аспект аҟны иара ихы иадиҵеит. Нас иаҳа иҳарҭбаауеит. ҳара ҳазҿыз, имаҷны иҳалшоз, излаҳалшоз ала иныҟәаҳгоз аекспедициақәа уажәы амчра, алшара ҳауеит иаҳа рырҭбаара. Убри азыҳәаноуп абарҭ зегьы иҳацхраауаз уаанӡагьы иахьа еизганы, Бадра Зураб-иԥа инапхгарала абраҟа еизганы абри ацәажәара зыҟаҳҵаз. Ари апроект Урыстәылагьы хәыҷык иаднакылар ҟалоит, избан акәзар, ҳара аус ахьаҳурц ҳгәы иахьҭоу ацәаҳәақәа, аҳәаақәа, аимадарақәа рҿы амҩаԥгара ҟалар алшоит. Аԥшааратә усурақәа рнаҩсгьы апроект Кавказтәи афронт хықәкыс иамоуп аинформациа иаша ауаа рызнагара, еидыркыло аматериалқәа раларҵәара. На данный момент уже есть две поисковые группы. Одна группа состоит из 18 человек, вторая группа состоит из 23 человек. Подчеркиваю, это кроме поисковой группы, туда включены уже сотрудники медиагруппы, которые будут постоянно, 24 часа в сутках, будут находиться именно с поисковыми группами, выполняя свои непосредственные функции, которые должны на них возложены, чтобы потом оперативно выставлять это через медиацентр, который будет возглавлять Дмитрий Александрович. Будет выходить постоянно информация оперативно, фотосъемка, видеосъемка, репортажи. Аԥснытәи акаҵәарақәа рҿы имҩаԥырго аԥшааратә усурақәа рырманшәаларазы еиуеиԥшым ҳтәыла аусбарҭақәагьы аҭакԥхықәра рыдуп. Дара ирҳәеит апроект адгылара ишазыхиоу. Считаем правильным, вот мы недавно согласовывали и с правительством данный вопрос, чтобы регламентировать действия и взаимодействие структур, нам нужен некий координационный штаб, который на постоянной основе будет заниматься этой работой, выстраивать данную работу, потому что очень масштабные мероприятия запланированы в рамках данных, посвященного 80-летию битвы за Кавказ. И я считаю, что было бы правильно и справедливо, если вице-премьер правительства Сергей Борисович Пустовалов возглавил данную рабочую группу, которая будет координировать действия наших служб. Аԥшаарақәа ирылахәхоит археологцәа, аҭоурыхдырҩцәа, арратә курсантцәа, аиқәырхаҩцәа, аволонтиорцәа. Арҭ аԥшаарақәа мҩаԥысрыз ҳгәы иҭоуп Санчаратәи аиҳаракыраҿы, Марыхәтәи аиҳараҿы, Клухортәи, Дамхәыц, Наҳар, уа ирацәоуп, абри иара аибашьра ахьымҩаԥысуаз аҭыԥқәа зегьы рҿы ҳара иамҽхаҳкырц ҳгәы иҭоуп. Ҳәара аҭахума, ауадаҩрақәа ыҟоуп. Зны ус исҭахын сара хаҭала, зны џьарак ҳалганы, нас ачаџьара ҳаиасырц. Аха зны-зынла аԥсабаратә ҭагылазаашьақәа, амш аҽаҽеира, убарҭ зегьы иахьаҳԥырхагоу ыҟоуп, иахьҳахәо ыҟоуп. Нас убри иаҳа амш, аԥсабаратә цәырҵрақәа иаҳа иахьыманшәало, убрахь ҳаиханы ҳдәықәлоит. Абарҭ зегьы азгәаҳҭарц ҳгәы иҭоуп ари апроект аҿы, даара иҭабуп ҳәа расҳәоит иҳадгылаз зегьы, ахы инаркны иҳадгылаз, жәҩахырла иҳадгылаз Бадра Зураб-иԥа Гәынба, Аԥсны Ахада Аслан Гьаргь-иԥа Бжьаниа. Ашьха хыҵырҭақәа рҿы аԥшааратә усурақәа уажәадагьы имҩаԥыргахьеит, урҭ ирыбзоураны имаҷымкәа аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рыԥсыбаҩқәа ԥшааны анышә иамадан. Кавказтәи аидыслара иазку апроект амҽхак еиҳагьы иҭбаауп. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Мшаԥымза 29 рзы атәыла ауаажәларратә палата апленартә еилатәара мҩаԥысит. Уи аҟны маӡалатәи абжьыҭарала ауаажәларратә палата алахәылацәас иалхын Автандил Гарцкиа, ареспубликатә уаажәларратә еиҿкаара АРУА аҿынтә зкандидатура нашьҭыз, иара убас Ерик Рштуни, ареспубликатә уаажәларратә еиҿкаара Аԥсны жәлартә хеилак аҿынтә. Еиуеиԥшым аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи рҿынтә ауаажәларратә палата алахәылас аҟаларазы 10 рҿынӡа арзаҳалқәа нашьҭын. Урыстәыла иҟоу Аԥсны ахаҭарнак Игор Ахба игәабзиара аҭагылазаашьа ҭышәынтәалоуп. Абри азы адипломат аҳәамҭа ҟаиҵеит аинформациатә маҵзура Аԥсныпресс аусзуҩцәа анеиҿцәажәоз. Уи излазгәеиҭаз ала, ихәышәтәра ахыркәшарахь инеиуеит. Иазгәаҭатәуп Игор Ахба акоронавирус ахьидбалаз инамадан мшаԥымза 24 рзы Москватәи аклиникақәа руак ахь дшынашьҭыз. Аԥсны ауааԥсыра акоронавирус чымазара рацәыхьчаразы аоперативтә штаб адырра злаҟанаҵо ала, иҳаҩсыз уахыки-ҽнаки рыла агәаҭарақәа ирхыжьын 270-ҩык. Урҭ рахьтә 53-ҩык акоронавирустә инфекциа рыдырбалеит. Уажәы Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы ишьҭоуп 50-ҩык, 15-ҩык рҭагылазаашьа уадаҩуп. Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы ишьҭоуп 36-ҩык, Очамчыратәи ахәышәтәырҭаҿы 17-ҩык, Гагратәи араионтә хәышәтәырҭаҿы 16-ҩык, Тҟәарчалтәи ахәышәтәырҭаҿы ишьҭоуп быжьҩык. Аоперативтә штаб ҳауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟанаҵоит иахәҭоу амедицинатә ԥҟарақәа ирықәныҟәаларц, асабрадақәа ныҟәыргаларц азы. Москва имҩаԥысит Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озгани, Урыстәыла афымцамч аминистр ихаҭыԥуаҩ Евгени Грабчак иреиԥылара. Уи аҟны Егрытәи афымца станциа аусура аанкылеижьҭеи Урыстәылантә Аԥсны иаиуаз афымцамч еихыршьаалеит. Аԥсны афымца нхамҩа аиҭашьақәыргыларазы апрограмма, иара убас афымца еихшарҭақәа рырҿыцра иалацәажәон аиԥылараҿы. Аԥсны даараӡа иаҭаху афымцамч ԥхьаӡагақәа рыла аиқәыршәара, аамҭа рацәа зҵазкуа аконтракт абжьаҵара азҵаатәгьы иалацәажәеит. Иааиуа амшқәа рзы Аԥсныҟа иаараны иҟоуп афымца цәаҳәа ҳаракы аҽгәара аиҭашьақәыргыларазы аматериалқәа. Ахра Аҩӡбеи Талех Гасанови, Аслан Гәатижеви, Андреи Локтионови, Станислав Культи рганахьала ашьаухатә ус Гәылрыԥшьтәи араионтә усбарҭа иаҭоуп. Абри азы адырра ҟанаҵоит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура. Изакәанымкәа абџьар аахәареи аҵәахреи, аҭиразы аиагареи, иара убас анаркотикатә маҭәашьарқәа рыҭира гәыԥҩык ауаа заа еицәажәаны, абас еиԥш ахараҵатә лкаа ҟанаҵеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусҭҵааратә ҟәша. Анаҩс уи атәыла апрокуратура хадаҿы ишьақәырӷәӷәаны, Гал араионтә усӡбарҭахь инашьҭуп ашьаухатә ус Урыстәылатәи Афедерациа атәылауаҩ, 1985 шықәса рзы ииз Герман Иури-иԥа Телегин иганахьала. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусҭҵааратә усбарҭа аиҳабы инапынҵақәа назыгӡо Елеонора Карагазиан ари аус ахҳәаа злазыҟалҵаз ала, Телегин 2020 шықәса ԥхынҷкәын мзазы Урыстәылатәи Афедерациа адгьылҵакыра аҿынтә аинтернет аинформациатә телекоммуникациатә еимадара ихы иархәаны амобилтә гәлаҵа Telegram ала ацәгьоуратә ҵакы змаз аицәажәара мҩаԥысит зхаҭара шьақәыргылам аӡәи иареи рыбжьара Аԥсны адгьылҵакыраҿы анаркотикатә маҭәашьарқәа раларҵәаразы. Герман Телегин идгылан Аԥсны иахьаҵанакуа анаркотикатә маҭәашьарқәа рзы иԥхьакуа аҵәахырҭақәа реиҿкаара. Убри аан ҵәахырҭак азы 500 мааҭ изшәахон. Телегин уи дақәшаҳаҭхеит. Убри азы ҳазну ашықәс хәажәкырамза 17 рзы Аԥсныҟа дааит ихатә машьына лас БМВ ала, ахатә сасааирҭақәа руак аҿы даангылеит. Анаҩс хәажәкырамза 22 рзы иоуз адҵала днеиуеит Каман ақыҭахь. Уаҟа аҭиразы изырхиаз анаркотикатә маҭәашьарқәа иманы Гал араион Реп ақыҭа абнараҿы иганы ҩыџьара аҵәахырҭақәа реиҿкаара дахьӡеит. Азинхьчаратә усбарҭақәа русзуҩцәа дақәыркаанӡа. Телегин даанкылан хәажәкырамза 23 рзы Гал араион аҿы. Имхуп анаркотикатә маҭәашьар хкы метадон. Уи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аексперт-криминалистикатә центр аҿы излаҭырҵааз ала 180 грамм рҿынӡа ыҟан. Инеизакны 390 еилаҳәара Аԥсны адгьылҵакыра иахьаҵанакуа аҭиразы. Телегин иус ӡбахоит уи ацәгьоура ицымҩаԥызгоз зхаҭара шьақәыргылам иаарԥшыз оперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа еиҿкаахоит. Аԥсны аветеринариазы азакәан инақәыршәаны арахә рҭагылазаашьа аилкааразы агәаҭарақәа ирылагеит. Аҳәынҭқарратә ветеринартә усбарҭа ааԥхьара ҟанаҵоит арахә змоу ауааԥсыра рахь планла иарбоу агәаҭарақәа арахә рхыжьра аус аҿы ацхыраара ҟарҵаразы. Ажәабжь иацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Арахә рчымазара абруцеллиози атуберкулиози ралкааразы агәаҭарақәа ирылагеит Аҟәа араион аҿы. Ари есышықәсатәи усмҩаԥгатәуп. Заа Аҟәа араион иаҵанакуа ақыҭақәа рхадацәа еизганы заҟа хгәаҭатәу еилыркааит. Аҟәа араион аҿы ахш аазышьҭуа 200 харахә ашәҟәы иҭагалоуп. Урҭ раалыҵ ахши ашәи аџьармыкьахь инаргоит. Аветеринартә усбарҭа аусзуҩцәа ҵаны иқәдыргылеит арахә ззану агәаҭара иаздырхиаразы. Ари аусмҩаԥгатә нап аркын Иашҭхәа ақыҭа аҟынтәи аветеринартә усбарҭа аусзуҩцәа арахә ршьа ргеит. Ашьа зеиԥшроу еилкаахоит 72 сааҭ рышьҭахь. Раԥхьаӡа иргылан ашьа бруцеллиоз адиагностика агәаҭара азыҳәан ашьа рылырхуеит ажәқәа, абри ахш рымхны, нас ус ишыхшу, мамзаргьы ашә алхны изҭиуа, аџьармыкьахьы, мамзаргьы адәқьанқәа рахь инаганы изҭиуа абарҭ ажәқәа ихымԥадатәины иҟоуп убарҭ ргәаҭара. Избанзар, абарҭ ачымазарақәа, уи аилкаараҵәҟьа цәгьоуп, атуберкулиоз ауаҩы иахьынтәи ихьыз, аха ҳара иаҳдыруеит теориала, нас, арахә аҟынтәи ауаҩы ихьыр шалшо, ауаҩы иҟынтәи арахә ахьгьы ииасуеит ари ачымазара. Егьи бруцеллиоз ҳәа изышьҭоу уи иҵегьы еицәоуп, убри аҟынтәи уигьы, убри ахш аҟынтәи, ахш лыҵ аҟынтәи ауаҩы ихьыр алшоит. Аҳәара ҟасҵоит, абри мап ацәкра, уи азакәан еилагара ауп иаанаго. Мап ацәкра ҟалаӡом. Ачымазарақәа абруцеллиози атуберкулиози арахә рҟынтәи ауаҩы иахь ииасуеит ахш шаӡ уажәыр, насгьы ашә аӡеи ахаҷи рҟынтәи. Уи еиҳагьы ишәарҭоуп, убри азы агәаҭарақәа ихымԥадатәиу усны иҟоуп. Иҳәатәуп арҭ ачымазарақәа Аԥсны аларҵәара шрымоу, аха ҵыԥх Гагра раион аҿы ԥшьҩык ари ачымазара шрыхьуаз ааԥшит. Уа ауаҩгьы ихьит ҳәа абас аҳәеит амедицина. Нас ҳара уи ишақәнагаз адиагностика мҩаԥганы иалҳкааит ԥшьыжәк, урҭ ишьны, ршьа камҭәаӡакәа ибылны, аутилизациа ҳәа изышьҭоу абас азуны, абас иҟаҳҵеит, избанзар иҟалоит, мамзар амҽхак арыҭбаара ари ачымазареи ауаҩы игәабзиара ашәарҭара иҭазыргыло акы акәны иҟоуп. Иахьа аџьармыкьақәа рҿы иҟоуп акәац, ахш, ашә ахьгәарҭо алабораториа, аха дара инҭырҳәцааны 100%-к рҿынӡа арҭ ачымазарақәа рзалкааӡом. Аџьармыкьа аӡбахә анышәҳәа, нас уаҟа, ҳәарас иаҭахузеи, уагьы ҳара ҳаспециалистцәа ауп, уи аганахьала агәаҭарақәа мҩаԥыргоит, аха уа ус инарҵаулан ирызгәаҭаӡом уи. Ихьысҳауп уаҟа, иахьатәи аамҭа азыҳәан, уаанӡагьы, есқьынагь уи хьысҳан иҟоуп. Аха уи изызку, нас, финанстә ҭагылазаашьагьы, насгьы ҳара убри уажәраанӡа сызҿыз амаҵзуреи ҳареи ишақәнаго аус ҳаицура убри, нас урҭгьы дара рпроблемақәа шышәдыруа еиԥш ирацәоуп, ҳаргьы егьырҭ ҳусқәагьы рацәоуп. Аха ишакәхалакгьы, ус хлаԥшыда инҳажьӡом, уа ҳара ҳаспециалистцәа ауп, уи аганахьалагьы иахьынӡарылшо ала аус руеит. Аҟәа араион аҿы излагаз агәаҭарақәа рышьҭахь Гәылрыԥшь араион ахь ииасуеит. Хаҭала абруцеллиози атуберкулиози рызку аусмҩаԥгатәқәа еиҿкаауп хәыда-ԥсада раион цыԥхьаӡа. Дениза Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, мшаԥымза 30 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ашәшьы хызаауеит, уахынлеи ашьыжьи анаҟә хылоит. Уахынла 8, 13, ҽынла 17, 24 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 13 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.